The Welsh Government, in consultation with the WLGA and Colegau Cymru, has just agreed that all schools and colleges will move to online learning until January 18. Ers i'r cyhoeddiad yma gael ei wneud gan y Llywodraeth, mae llawer o bobl ifanc ar draws Cymru a'r Deyrnas Unedig yn dal i ddysgu ar-lein ar gwefannau efo Google Classroom. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i ddangos i chi sut olwg sydd ar dysgu ar-lein i fyfyriwr celfyddydau perfformio lefel 3 yn Coleg Menai Bangor. Un o tasgau term hon oedd dysgu ac ymchwilio i fewn i'n monolog. Rydym wedi bod yn uwchlwytho gwaith i gwefannau coleg a wedi bod yn cysylltu'n titoriaid trwy e-bost, ond hefyd wyneb yn wyneb trwy gyfarfodydd Google. Dydy hyn ddim yr un peth a dysgu yn y coleg, ond mae wedi profi fod yn ffordd effeithiol o ddysgu a cysylltu gyda'n gilydd. Fel dosbarth rydym yn gorfod cyflwyno ein gwaith i'n gilydd. Dyma rhai clipiau o disgyblion yn sôn amdano fonologau nhw. In the drama, he is basically an up-and-coming star, or like a musician that is tries to show all of Vienna that he's good for something. Her objective is to explain to the audience what kind of place Denby is and how it's sort of perceived socially by people in the community. And he was actually abused when he was a child, and so Sheila Stevenson wanted to make it so it's based on a theory. The play is about a struggling actress who's taken into rehab after a breakdown mid-performance, and it follows her sort of struggles and the highs and lows of recovery. Fel y gallwch clywed, mae'r monologau da ni wedi derbyn sy'n mor hyma eithaf ar yr ochr heriol, ond mae hyn yn beth da gan fod ymarfer yn cadw ni'n brysur adra ac yn o'i cymhelliant iddyn ni. Da ni hefyd yn mynychu gwersi canu ar gyfer ymarfer ein theatr cerddorol. To mute yourselves so that you can just hear your own voices as we go through. Mae'n darn tymor yma o'r sioe gerdd The Addams Family. Dwi'n meddwl bod gwersi canu ar-lein yn profi'n anodd i lot ohono ni, gan bod ni ddim yn stafell efo'n gilydd yn ymarfer a da ni ddim yn gallu clywed ein gilydd, ond gobeithio cyn hir fyddwn ni nôl yn coleg er mwyn gallu adio coreograffi i'r darn ac i perfformio fel grŵp. Family first and family last and family by and by. Pob dydd Gwener, da ni'n cael sesiynau ffitrwydd a coreograffi dawns ar gyfer ein sioed sy'n mor yma. Mae hyn yn hollol gwahanol i dysgu yn y studio, a mae dysgu dawns oddi ar sgrin yn gallu profi'n anodd. Ar y degau, mae'n gallu fod yn challenge i ffocysu a i ddeall pa symudiadau da ni fod i wneud. Dwi wedi holi rhai o'r disgyblion pam wnaeth hi'n dewis y cwrs hon a beth yw barn nhw am dysgu ar-lein. Wedi dewis Performing Arts fel cwrs achos mae'r rili ddau hyder fi. Dwi'n mwynhau bod ar y llwyfan a dwi wedi bod ar soni fychan, ond dwi'n teimlo fatha gyda llawer mwy o cyfleoedd mynd yn mwy bell efo'r actio perfformio. Dwi wedi hefyd dewis ochr dramau o'r cwrs yma oherwydd dwi eisiau trio mynd yn bell efo actio a dwi really enjoyo'r ochr yna o perfformio. She dewis Performing Arts oherwydd pan o'n i'n fach nes i dyfu fyny yn gwylio rhaglenni teledu. A nath hynna neu fi eisiau fod yn actor. So pam es i ysgol, nes i diseidio dewis drama oherwydd o'n eisiau trio fod yn actor a nes i enjoyo hynna. So nes i diseidio mynd i Performing Arts a trio dechrau fod yn actor fan'na. Y rheswm nes i ddewis y cwrs celfyddydau perfformio ydy achos dwi wedi gwybod bod fi eisiau gwneud actio ers blynyddoedd rwan. O'n i yn bwriadu mynd i chweched, ond wedyn o'n i'n teimlo coleg dy'r lle gael fwy o cyfleoedd, gael dysgu mwy amdan beth dwi'n rili hoffi wneud, dysgu mwy amdan fy hun yn wneud o, a jyst dod i nabod pobl sydd o'r un diddordeb efo fi, a dwi'n rili mwynhau o'r y funud, so dyna pam nes i ddewis y cwrs. Dwi'n meddwl mae'r online lessons gallu bod yn eitha anodd yn enwedig i gael ymynydd i joinio nhw, achos di o ddim fatha da chi yno gwir, a dwi wedi cael rhai adegoedd fel la, ond hefyd dwi'n teimlo fatha da chi'n cael llawer mwy o one-to-ones, ac dwi wedi cael support felly. Da ni'n gweithio ar monolog ar y funud, a da ni wedi cael digon o one-to-ones efo hynna. Efo'r lessons dawnsio, mae gallu bod bach yn anodd achos da chi'n mwyn gwybod pas
traed mae'n sefyll ar bob tro, neu po ffordd mae'n troi. Dwi'n gweld dysgu ar-lein yn eitha anodd oherwydd pan ti yn coleg, mae'n hawdd, mae athro yna i helpu chdi a tynnu'n lle chdi fynd lle ysdi adra. Mae yna llwyth o bethau gwmpas chdi yn tynnu dy feddwl off o fo ac mae jyst lot anoddach i wneud y gwaith a allu concentrate. Amlwg fi sydd wedi bod yn gwneud y fideo yma am dysgu ar-lein a mae wedi bod yn gret wneud o, mae wedi bod yn diddorol sbio nôl ar beth da ni wedi bod yn gwneud a pethau, ond i fod yn hollol onest erbyn hyn dwi wedi colli mynadd efo dysgu ar-lein achos dydy o ddim yr un peth a dwi jyst yn ysu mynd nôl i coleg. Yn amlwg mae'n gret bod ni'n gallu gwneud pethau ar-lein, bod ni'n gallu cyfarthrebu efo'n gilydd, ond dydy o ddim yr un peth a dwi'n meddwl mae dim un o'n ni'n gweld yr un peth. Ond yn amlwg, da ni gyd yn mynd i gweithio efo'n gilydd a wneud beth da ni'n gorfod wneud tan i hynna ddigwydd. Ond ia, dyna di barn fi ar dysgu ar-lein.